ẹ káalẹ́, ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ kú ìyálẹ̀ta ní gbogbo ibi tẹ́ bá ti ń wò wá. Ẹ káàbọ̀ lẹ́ẹ̀kan sí yàrá akẹ́kọ̀ọ́ olùkọ́ Ọlábísí. A sì ní àwọn akẹ́kọ̀ọ́ méjì pẹ̀lú wa lénìí. Kí ni orúkọ ti akẹ́kọ̀ọ́ wa? Tọ́míwá. Tọ́míwá kí ni o? Tọ́míwá Àkàndé. Tọ́míwá Àkàndé. Kí ni orúkọ ti akẹ́kọ̀ọ́ kejì? Adébọ́lá Àkàndé. Adébọ́lá Àkàndé. Ṣé inú yín dùn láti wà nílé ẹ̀kọ́ lónìí? Bẹ́ẹ̀ni. Àkọ́dà bẹ́ẹ̀ púpọ̀. So nǹkan tá a fẹ́ kọ́ kò ń ṣe nǹkan tó le rárá. Òun ni pé báwo ni a ṣe ń pe àdàpè àwọn nǹkan tó jẹ́ ọ̀rọ̀ orúkọ. Oúnjẹ kí oúnjẹ. Ó dà bẹ́ẹ̀, oúnjẹ kí oúnjẹ. A ti mọ̀ pé oúnjẹ kí ni oúnjẹ o? Kí ni oúnjẹ? Kí ni oúnjẹ? Yorùbá, kí ni oúnjẹ? Oúnjẹ. Nǹkan tá a máa ń jẹ. Àbí oúnjẹ ni nǹkan tá a máa ń jẹ, ṣùgbọ́n tá a bá fẹ́ sọ oúnjẹ tí kò dáa, a dẹ̀ fẹ́ sọ pé oúnjẹ tí kò dáa. Àwa ní fọ́múlà kan tá a fi ń wọ̀n. Kí. A máa fi kí bọnú ẹ̀. So òun ni pé àdàpè orúkọ, àdàpè dòdòdò orúkọ, rèmíre, àdàpè orúkọ, ìyẹn fún nǹkan tí kò bá dáa. A wá sọ pé nǹkan dòre pẹ̀lú kí pẹ̀lú nǹkan. So tá a bá ti lò báyìí, ó ti sọ di nǹkan kí nǹkan, nǹkan kí nǹkan. Nǹkan òun la lè pè ní something lédè Gẹ̀ẹ́sì. Tó bá sọ pé nǹkan kí nǹkan, ó lè pè nǹkan tí kò dáa. Ṣé ó ti yé wa? So nísìnyí ká wá lo àpèjúwe eré tó fún wa lẹ́ẹ̀kan. Ó sọ fún wa lẹ́ẹ̀kan pé oúnjẹ. Tá a bá ti sọ pé oúnjẹ, a lérò pé oúnjẹ tó dára ni, àbí? Ṣùgbọ́n tá a bá ti sọ pé oúnjẹ kóúnjẹ. Oúnjẹ kí oúnjẹ. Oúnjẹ kí oúnjẹ. Oúnjẹ kí oúnjẹ, ìtumọ̀ ní pé kí ni o? Oúnjẹ tí kò dára. Bóyá a lè pè bóyá bí junk food, àbí? Bẹ́ẹ̀ni. Nǹkan wọn la tún lè lò pẹ̀lú kí. Mọ́tò kí mọ́tò. Mọ́tò kí mọ́tò, bóyá ọkọ̀ tó ti gbó tàbí ọkọ̀ tí kò dáa. Tàbí ọkọ̀. Mọ́tò kí mọ́tò. Irú mọ́tò kí mọ́tò wá lélẹ̀. Mọ́tò kí mọ́tò. Mọ́tò kí mọ́tò. Tọ́níwá, ṣé o ní àpèjúwe fún wa? Mídò ní mídò. Ṣé o ní àpèjúwe fún wa? Ọ̀ lápèjúwe, ó dáa. Ká sọ pé ọmọ. Lábàá pé ọmọ. Ọmọ kí ọmọ. Ọmọ kọ́mọ, àbí? Tó bá ti di ọmọ plus kí plus ọmọ, ó ti di ọmọ kọ́mọ. Ọmọ kọ́mọ. Ọmọ kọ́mọ. Rere níre. Kò sí í níbẹ̀. Ìdí tí kò fi sí níbi, ó yẹ kó jẹ́ ọmọ kí ọmọ, àbí? Ṣùgbọ́n nígbà nínú Yorùbá tí fáwẹ̀lì méjì tó bá ti pàdé ara wọn, àsúnkì ó máa ṣẹlẹ̀. Ó tí mọ àsúnkì, a máa padà kọ́ra ní àsúnkì níta. Àsúnkì òun ni pé kí í fáwẹ̀lì ni, ọ fáwẹ̀lì ni, so wọ́n ti súnkì. So tó bá ti súnkì, ó máa pẹ ẹyọ kan, ó máa jẹ́ ọmọkọ́mọ. Ṣé ó ti yẹ? Kàkàkà sọ pé ọmọ kí ọmọ, a kàn máa sọ pé ọmọkọ́mọ. Ó ti yẹ. Tá bá ní bàbá. Kí ni o máa wá jẹ́ Bàbá kábà. Jẹ́ kí Tọ́míwá náà sọ̀rọ̀. Tá bá ní bàbá, a sọ pé bàbá nìyẹn, àbí? Kí ni bàbá tí ò dá máa wá jẹ́ o? Bàbá kábà. Bàbá kí bàbá, bàbá kí bàbá. Kò ní sí àsúnkì níbí. Dòmí ní dòmí. Kò ní sí àsúnkì níbí torí pé fáwẹ̀lì lélẹ̀, consonant lélẹ̀. Jẹ́ ká tún wo nǹkan míì tó máa jẹ́ fáwẹ̀lì. Bóyá ká sọ pé aṣọ. Aṣọ kí aṣọ. So nísìn aṣọ, ó máa wá di aṣọ káṣọ. Ìdí tó máa fi jẹ́ káṣọ òun ni pé fáwẹ̀lì ni kí, fáwẹ̀lì ni a, àsúnkì ti ṣẹlẹ̀ sí méjèèjì, ó ti wá di aṣọ káṣọ. Aṣọ káṣọ. Rere míre, aṣọ káṣọ. Tó fún alápèjúwe ní. Ilé-kílé. Ilé-kílé, ó dára bẹ́ẹ̀. Ìyẹn ni pé bóyá ilé burúkú, tàbí téèyàn bá ń hùwà tí kò tọ́. Wọ́n lè lọ́ka irú ilé-kílé wo ló ti jáde wá? Ìyẹn ni pé bóyá ilé tó ti jáde wá, wọn kọ́ lẹ́kọ̀ọ́. Ilé-kílé. Wà á rí pé ilé náà ó yẹ ká kọ ilé kí ilé, ṣùgbọ́n fáwẹ̀lì ní i àti i, so a máa ṣẹ́ ẹyọ kan kù.
ìyẹn ni pé a ti ṣe àsúnkè níbí ó ti wá di re mi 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 kélékélé ṣàtúrí àpèjúwe kan sí. Àràkàrà. Àràkàrà àpèjúwe náà ní gírámà ó wọlé ṣùgbọ́n kò wọ́pọ̀ fún nǹkan téèyàn lè lo àràkàrà fún ṣùgbọ́n ó gbà á. Ǹjẹ́ arápèjúwe mi eré ńkọ́ téèyàn bá ń ṣe erékéré eré nísìn kí ni túmọ̀ erékéré o re mi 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 kí ni túmọ̀ erékéré. Ó ń ṣeré pa. Ó ń ṣeré pa tàbí eré tó le kẹ̀nà èèyàn ṣeré. Bàtàkàtà. Kí ló pè é? Bàtàkàtà. Bàtàkíbàtà bàtàkíbàtà ṣé bàtà ló fẹ́ sọ? So bàtà máa wá jẹ́ bàtàkíbàtà bàtàkíbàtà èèyàn wọ bàtà kọ́ńkọ́ṣù dòdò ní dòdò ó wá jẹ́ bàtàkíbàtà. So mo lérò pé àlàyé ráńpẹ́ tí a ṣe mo lérò pé ó ti yé yín a sì lérò pé ẹ gbádùn gẹ́gẹ́ bí àwa náà ṣe gbádùn ìkẹ́kọ̀ọ́ wa lénìí. So ẹ̀yin náà ẹ gbìyànjú nílé ẹ ṣe àwọn àpèjúwe ẹ mú ọ̀rọ̀ kan kí ẹ fi kíìsì kẹrẹ̀ tó wá parí ọ̀rọ̀ yẹn pẹ̀lú ọ̀rọ̀ tẹ́ fi bẹ̀rẹ̀ ẹ jẹ́ ká rí ìdáhùn yín nínú àwọn kọ́mẹ́ǹtì wa ní ọwọ́ ìsàlẹ̀. So títí dìgbà míì tí a tún máa pàdé ẹ jẹ́ kí a máa gbé èdè àti àṣà Yorùbá ní arugẹ kí a sì máa sọ ajá kí ajá ìyẹn ni pé ajá burúkú kẹ̀nà àpèjúwe tó mú àdá púpọ̀ orí ẹ pé tó lásìkò yìí ẹ jẹ́ ká sọ pé ó dàbọ̀ Ó dàbọ̀. ó dàbọ̀. Ó dàbọ̀.